batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Koladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Yiántu diyan añí Borma zubanor video clip tulí diye hóboror. Eçé hoódde Borma military hókumote fanir lainottú aiyóre de asé, eçé dekíba onora clip goillé. Beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol de asé marer, founa aijjó enti. Buzó né? Tóile military endilla bábe marer, ya hoddinor bútore 5000 foijjonto Mog ókkol de asé refugee boni giyói decór bútore. En mara marer fanittú ar zominottú yó beca beci marer de en hoódde. Noiya goríyore hoddinor bútore 5000 foijjonto Mog ókkol de asé refugee boni giyói en hoódde. Yar baade Aikkabottú bóle zibá eggúa ful accíl, founa aijjó hoó fara de, íbaré de yar age military nize baade mariyóre báñgi felaiyél. Kiyólla Mog bagi zetót beci hámla goijjé, Aikkabot diyar maze fara né, founa aijjó loi íba sara bridge íbaré mariyóre báñgi diyél military hókumote. Tó military hókumote íbaré de asé, ítara ar motto de asé hón gorér. Military hókumote yar age báñgi dil de ful íba, yar motto hón gorér. Táke yiántu Aikkabottú, founa aijjottú, founa aijjó diyar uzu tara hámla gorí fara fán. E diya, e ful íba motto tara hón gorér, en hoódde military hókumote, buzó né? Tóile endilla bábe marer, Mog ókkol de asé, ín moroddin no hoór, ín Mogor media moroddin no hoibó. Háli public ókkol duk far, public ókkol de asé, refugee ín hoódde, ín public uggúa no, bekkún Mog bagi de. Ín bekkún Mog ókkol, buzó né? Te duniyari zanati tara public morer, public refugee or, public ei sei hoódde, ín bekkún public, bekkún Mog ókkol, ín bekkún de Mog bagi. Te military hókumote kiccú no maner. Zobordos maredde. Há, enti fanir lainottú de asé, dhoóñr dhoóñr mizail ókkol maredde dekíba. Yar baade zomine hámla gorér, Aikkab loiyóre founa aijjó loi zibá ful accíl, yar age báñgi dil de íba ar motto noiya gorí hón gorí, ó founa aijjó faraibólla zomine hámla goríbolla military karwai ókkol gorér ehón. Te ehón bóle larái nai, larái hom, larái hom óileyo dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marat asé dinor torfóttu. Ehón hoódde. Ar nisor gánor maze hoódde, Goa hoódde, Goa cóoror enti yó. Goa cóoror maze yó de asé, military hókumote fanir laine dekór, onora beci zobordos hámla ókkol gorér. Tóile buzá zadde Arkanor maze fanir laine óite, háwar laine óite, zomin laine óite, military ókkol de asé operation cúru goijjé. Mog ókkol ín sang sang morer, sang sang refugee or, sang sang gáli or, zinore eçé hóboror maze no aner. 20 zon moille yó ítara dui zon moijjé de en hoór. Ar moijjé de ín public moijjé de en hoiyóre Moge de asé duniyai loi killing kecce gorí, hosúri military toraibólla en gorí de asé tara killing kecce gorédde. En buzá zar hál ki duniyai de asé bekkún bála gorí zane ehón. Ítara satellite ottu de asé foto ókkol ítara bekkún sar. Ín añára onora no zani de, yáttu onora double ítara zane duniyai de asé, Bormar uzu nozor raikké military hókumotor uzu yó, Mog bagir uzu yó. Fura Borma mulukor uzu duniyai de asé ehón. Dhoilla bodhoilla de asé, ítara jahaz ókkol loi, satellite ottu foto ókkol ítara loi fare de nila. Iya ókkol ítara nozor ókkol raikké eçé, zane? Tóile, de Mount Abu Sidang maze yó ankorib cúru goríbo. Ítara onti cúru gorí, onti age onti saf gorí aiyé. Te yar age onora hóbor maze añára fúnni. Mount Abu maze de asé, military hókumote hawai laine aiyóre de asé ítara location ókkol loi loi giyé goi. Te time time de asé military hókumote asé, eçe sai sai zagói. Te ín de asé, de time ugure ítara maribo age zaiyóre, ó kutuloti mari den buzá zar. Te hálot Arkanor de asé beci hoile beci hóraf. Toi Mog morok, Borma military zalem morok, ín hon añárattú ín loiyóre hoóde kúci ówa no fore, perecan ówa no fore. E dinu party yó dode Rohingya ducmon, hotá buzón né? Ite maijje, uite maijje añárattú eçe tali baijja no fore. Morok. Yar age dini zone miliyóre Rohingyare saf goijjil duwa. Allaye hoódde sobor gor. Tura tura bazai di. Tura tura bazi. Moribi de Rohingya tuáñra no moribo. Hotá buzón né? Hálot beci de asmani gozob inor uore nazil óiye de, buijjó né? Te ei muúmikká zaiyóre ki óibo de Allah, Allahu alam. Te ehón hálot de asé beci hóraf, Arkanor mosala beci hóraf, beci hóraf. Jazakumullah khair. Assalamu